Mudelanji, mudelanji nkhawa, Mpulumutsi, Mpulumutsiyo, atisama, atisamalira, atisunga, atisungatu. Mudelanji, mudelanji nkhawa, Mpulumutsi, Mpulumutsiyo, atisama, atisamalira, atisunga, atisungati. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu believer, lero pa 13 May 2025, muvi wachiponyeponye nkhawa. Titani, tingachitenji kuti tichokemo mu nkhawa? Believer, zilipo zinthu zambiri. Lero tikunena kuti kuuzako wina pa zomwe ukumana nazo. And tikuwerenga buku la 1 Samuel chapter number 19 verse number 18, mawu apamwamba: Sauli ndi amithenga ache anenera. Verse number 18: Chomwecho anathawa Davidi, napulumuka, nafika kwa Samueli, namu nafika kwa Samueli ku Rama, namuza zonse Sauli anamchitira. Ndipo iye ndi Samueli anakhala ku Nayoti. Vesi imandikomera iyi. Ndipo awiri, ndipo wina anamuza Sauli kuti, "Onani, Davide ali ku Nayoti mlama." Ndipo Sauli anatumiza mithenga kuti ingwire Davide. Ndipo pamene anaona gulu la aneneri ali kunenera ndi Samueli mkulu wawo pamenepo ali nkuyimapo, mzimu wa Mulungu unawagwera amithenga ya Sauli, nanenera iyonso. Atate, mdzina la Yesu, ulemerero, maramando ndi mayamiko dzikwere kwa inu. Ndinu wabwino, mchotsankhawa, mthetsankhawa. Lankhulanisoni, chenjezani, dzudzulani, ndipo tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, tilandira meseji mocholerako pang'ono chifukwa cha zovuta zina. Ndilalika pano kuti kumvula ikugwa kwambiri, moti mukamamva mwina kaphokoso kenaka ndi mvula imene ikugwa, nimati mpepese. Mwana Mulungu, dzulo timanena kuti tichenjere ndi akuba, mbava. Kuli mbava zachabechabe ku dziko kuno. Kuli mbava dzooneka ngati dzuvutika, koma mbava. Kuli mbava ku dziko kuno dza mawu oshashalika. Kuli mbava dzooneka ngati dzikubwera pa dzina la banja, koma dzili mbava. Kuli mbava ku dziko kuno, tichenjere. Dzooneka ngati aneneri, koma dzili mbava. Kuli mbava ku dziko kuno, tichenjere. Ndi zimene dzulo, mwana Mulungu, takambirana, mitundu mitundu ya akuba. Akuba ena ophunzira kwambiri, obera pa laptop, ena nkagwira ntchito mbankimu, ena kutibera mmakampani amafonimu. Mbava, mbava zinazo zozengeza, zolengeza bizinesi pa intaneti, mbava zubera anthu. Mwana Mulungu, tichenjere. Kudziko kuno kwaipa, kudziko kuno kwaipa. Akayamba kukunenera, onga ngati akunena dzona, koma dzabodza. Amba kukunena, zimangooneka kuti mkatikatimo sidzigwirizana ndi chimene iwe uli. Galamuka. Khala m'maso, chenjera, kuli atambwali, kuli atambwali. Mzimayi wina adamkwangwanula chizibambo chimene chidabwera mu dzina la banja. Samalani, ndimati ndinene samalani. Kudziko kuno kwaipa, kudziko kuno kwaipa. Ena aberedwa ndi a Home Affairs a fake, tikupangire ID ya mdziko muno. Ena mwadyeredwa dyeredwa, ndalama dzapita. Comment yadzoyena ndikhudza kwambiri. Wina ananena choncho kuti abusa andikwangwanula. Palinso dzasilikali dzina dza fake ku dziko lino la South Africa, amakubwera kukunyengerera, tikupangira zonse, tikupasa ife ma ID, ndalama dzaperekedwa, mpaka napano kuli dololo, sidzidayende. Chenjera, kuli mbava, kuli mbava kudziko kuno, madobadoba, kuli madobadoba, madobadoba, ngakhalenso madobadoba adzitumiki, kuli madobadoba akukwangwanula anthu, akukwangwanula anthu. Chakhumi sitimachita kulongosana, kukumbusana, kodi mwezi sunathe? Kodi kodi kodi? Dobadoba timachita kumkumbusa munthu kuti akupaseni chakhumi. Mudadzilenga kwani zimenezi? Mudadzilenga kuti zimenezi? Haleluya! Mulekeni mwaufulu, akamva iye ameni kuti akudaliseni mchakhumi, inuyo mulandire. Munguti ameni kumwamba, kulandira ulemu. Kuti Mulunguyo amulozera inu kuti akupatseni chachakhomicho. Believer, mundimva kaya? Zimene dziso tikhale nadzo m'maso, dzowinda, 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 osati chowinda chako paseni tawinda pa musamale kwambiri, kudziko kuno kuli madobadoba. Mundimva kadzana za skeva masowa makhala piriwiri pa ndalama, cholinga chawo chili pachuma. I know kuti message kupweteka paja ndi muvi dziwawe, kapakhala chibala, chikhala chibala, ka wina wachakhadzulidwa, koma ndikupemphe, pita kwa Dr Jesus apolese bala lako. Kulera mbwali ambiri amene anyozesa dzina la ubusa, sidzabusanso aa, zidangodzuka mbalambanda chifukwa cha umphawi, zimene zingosokoneza anthu ma inbox. Ah, ndipase ndalama zakuti, ah, upereke zakuti, kuti pereka zakuti, ah, apereka zakuti, ah, ndikukugulisa madzi awa, madzi amenewa ndi 1000 rands. Ah, ndili ndi anointing oil imene ndikuti mavuto onse atha, imene ndikugulisa 3000 rand. Madobadoba. Ambuye atithandize. Dzuwawa, ine ndikudziwa kuti dzuwawa, dzuwawa ndithu. Atumiki onse a fake yapeteka kwambiri message sayikonda iya, koma ndi mbava zachabechabe zimene zaononga dziko, moti atumiki woyenererawo aunyozedwa chifukwa cha madobadoba ena. Ambuye atithandize, maso asamakhale pa ndalama. Ndimafuna ndilizakhalere kwa mtumiki mzanga, maso ako akhale pa Yesu. Tamulondola Yesu, ukamtsata Yesu, ukamgwira Yesu, ukamtumikira Yesu, ndalamazi zidzikulonda. Anthu adzikupasa chachikhumi okha, anthu adzikupasa zowinda zawo okha, anthu adzikudalisa okha. Koma kamachita kualowera ma inbox, ndipaseni, ndipaseni, kumakhala kwauza kuti ine sindine woyenera kundipatsa, ndine dobadoba. Mundimvaka? Osamapemphapempha, believer, osamapemphapempha. Muleke Mulungu adziauza anthu kuti ufunika thandizo. Ngati ukutumikira Mulungu, Mulungu yemwe yakudyesa. Usamavutike nkudzifotokozera, usamavutike nkunena ine ini makhala busy, ine kutseka kuno, ineyo ineyo ine ini makhala busy, ine ini mapongeza kuti ine ndikusowaza kuti ine mtulire Mulungu chifukwa ntchitoyo ndi yake. Ngati ntchito yako ifunika galimoto yamwamba, mtulire Mulungu, akupasa galimoto yamwambayo. Ngati ntchito yako ifunika keyboard, mtulire Jehova, akupasa keyboard yo. Fawina anati mundigulire zida zonse ndiyambe kutumikira Nsanje tuchitipa. Ah, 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 ah. Yamba kutumikira opanda zida, Mulungu adzaona pompo kuti uyuyu afunika ma drum, uyu akufunika ma speaker amphamvu, uyu uyu akufunika zida za mphamvu, uyu uyambe kaye, zida zidzikupesa pambuyo. Bwanji ukhala ngati dobadoba? Ambuye akuthandize, Ambuye akuthandizeni. Kuli mbava kudziko kuno. Kuli akuba ku dziko kuno, ovala masuti ku dziko kuno. Ena azimayi kuuma mtima. Believer, kodi lero tili nchani lero? Lero tikunena kuti ndi njira ziti zimene ife tingachite kuti nkhawa zichoke? Zilipo zambiri, believer, tikambena zimene zisabata ino. Chimodzi mwa icho, kumuuzako wina zimene ukumana nazo, kukhala naye wina amene pa mtima pako mudalumikizana, kumwamba adakulumikizani. Ameneyi muuzeni nkhondo zanu, muuzeni zowawa zanu, muuzeni zimene mukumana nazo, mfotokozereni iyeyi. Iyeyi nkukambirana kwanu, iyeyi iyeyi njira idzapezeka. Iyeyi iyeyi mukamuuza, sikuti pa wairesi nkuyamba kulengeza zainu, aa, koma kufotokoza kwanu chimene chili kukhosi zimapangisa kuti kumtima kwanu dzipepuke. Mukamagawana, mukamagawana, mukamapanga share zimene mukumana nazo, mukapanga share nkhawa zanu kwa ena, mukapanga share chimene mukumana nazo, mukapanga share kuwauzako ena, mumtimamu mumapepuka, mumapepuka mumtimamu. And chinsinsi nkugawana ndi ena, nkugawana ndi kuti ukakhala nadzo wekha mumtimamo, zedi upenga. Nkhawa zimapengesa misala. Munthu amafika ekha polira, ena kufika ekha polankhula, ekha manja ndi manja, kenako mudzangomva, "Ah, palibe." Ali ekha ekha, dzibhagera amba amba kudzikunga dzibhagera, palibe, sunganichite kanthu, ah, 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 palibe. Why? Sakuuza munthu, zili mu mtima mwake dzadzadza. Ndi anthu kumati, "Ah, ah, abambo chimtengo khangati mutu sukuranire, sukugwira." Chifukwa chani? Ali nadzo yekha mu mtima. Amayi, mugawane ndi ena zimene mukumana nazo. Tauzanikoni ena nkhondo zanu, auzenikoni ena mayesero anu, afotokozereni ena chimene chakupwetekani, mwafotokozere ena chimene chikudya mtima wanu, mwafotokozere ena chimene chikupweteka pansi pa mtima wanu. And chimene chocho chikachoka chimakhala ngati chotupa, chimaphulika phu. And chikaphulika chimenecho, nkhawa idzachepa, nkhawa idzachoka, nkhawa pa mtima panu idzathamangisidwa, and by and by mtendere udzabwera pa moyo wanu. Koma ngati simupanga share, chikudyani, chikuondetsani, and muvutika kwambiri, mukhala ngati mukudwala, simukudwala, chifukwa zinthu zonse mwangodzisunga mu mtima, simupanga share ndi anthu, simupanga share ndi anthu. Pamoyo wanu mulibeko mtumiki amene mungathe kumuuza zimene mukumana nazo? Ndimafuna ndikulimbikitseni pa gawo limeneli. Khalanikoni ndi spiritual father, spiritual advisor. Baibulo, ngati adzitumiki adachita bwino, adali ndi wina amene ankapitako kukafunsa nzeru, kukagawana nkhawa ndi spiritual dad. Ndikukumana ndi nkhondo izi, ndikudusa mu nkhondo izi, and zimenezi zidzakupangisa kuti usadzikhweze. Believer, anthu adzikhweza ku dziko kuno chifukwa cha nkhawa. Anthu amwatameki ku dziko kuno chifukwa cha nkhawa. Anthu athesa mabanja chifukwa cha nkhawa. Anthu achoka mipingo chifukwa cha nkhawa. Pita umfotokozera spiritual advisor wako. Ngati ulibe, umpeze amene umamva naye ameni, and lowa ku inbox wake. Ngati ali around, pita ku nyumba kwake, kodzipereka, ukatene kuti, "Ine ndatsimikizika mtima, inuyo mukhale bambo wanga muuzimu, mukhale tate wanga muuzimu." Ndipo akavomereza, ubale umenewu uyende, ndipo mudzifotokozerana chimene mukumana nacho, nkhondo zanu, mayesero anu, and zimenezi zidzathandiza kuti moyo wanu wauzimu ukakule. Zinthu zina zimene sudali kutha kudzimvesa, ndi spiritual advisor wako amatha kukuphunzitsa. Spiritual advisor akuthandiza mwa Mzimu Woyera kuti umvetsa ziwiri zitatu, ndi cholinga chakuti moyo wako wauzimu, moyo wako wa pemphero, nkhondo zako ndi nkhawa zichepe. Muli naye, muli naye wina uthandizani, muli naye wina uthandizani. Haleluya! Baibulo ikunena kuti Davidi zitasokonekera, Davide mumtima mwake mutadzadza nkhawa, Davidi Sauli atamvesa kupweteka, mponyera mkondo, mkonzera chiwembu kufuna kumupha, and chifukwa chimene adayambana chaching'ono chaching'ono, azimayi adayimba nyimbo yoyimikira Davide kuti apha Goliyati. Chifukwa chimenechi Sauli mpaka nankumanena kuti adzandilanda ufumu, mwana amene adzandilanda ufumu. Kuteku nkhondo zina zimene ana Mulungu tikukumana nazo, Sauli ali ndi nkhawa kuopa kuti mudzamulanda ufumu, and zimene zisapangisa kuti muponyeredwe mikondo, mwapangisa kuti miyala akugendeni nayo, mwapangisa kuti pakhale kagulu kena konena moyipa kwambiri peno ampingo umodzi, koma kagulu kena kamadana nanu chifukwa chakuti Sauli ali ndi mantha. Sauli akuopa kuti nyimbo imene apekedwa ya Davide, ndilandidwa ufumu, koma ndimafuna ndilize khwerere. Zonse zikuchitika zinkuti Davideyo ngodzozedwa kale. Ndimafuna ndilankhule kuma ministers, mundilole ndipereke message ku mipingo, ndipereke message kwa mabishopu. Pansi panu pali Davidi amene dzanja la Yawe adadzodza kale, adadzozedwa kumbali, adadzozedwa kalekale, akudikira nthawi yawo. Nthawi iyi ndi yanu. Musamuope Davide, ndi mwana wanube. Musamuope Davide, nthawi yake sidakwane. Musamchitire nsanje Davide, olo mufune kaya musafune, Davide adzakhala mfumu chifukwa adzodza ndi Jehova. Pempho langa kwa Davide, dzichepesebe, khalabe pansi pa Sauli. Kakukugenda, kakukutukwana, mulemekezebe, mulemekeze, usanyoze. Akamakugenda usabwezere, akamakutukwana usabwezere, akamakuchitira zoyipa usabwezere. Davide sadabwezere choyipa kwa Sauli, koma chimene adachichita apa, zinthu zitavuta, nkhawa zitadzadza, adathamanga kwa spiritual advisor, tate wake muzimu, believer Davide. Bambo wake muzimu ndi Samuel, ndi amene adamdzoza riwaja. Mukumbukira buku lija la 1 Samuel chapter number 16? Ndi amene adamdzoza, adamdzoza, adamdzoza pamaso pa abale ake. Padalibepo nduna zaboma, adamdzoza bambo ake Jese alipompo. Panalibepo ma MP, panalibepo zinduna, panalibe asilikali, panalibe apolisi, panalibe aphunzisi. Adamdzoza pakati pa abale ake, pakati pa abale ake, kuti ndiwe mfumu. Koma Sauli kuti ali moyo, ndakuti Sauli adayesayesa njira zofuna kupha Davide. Davide ataona kuti mkulu uyuyu andipha uyu, mkulu uyuyu pali chidani uyu, mkulu uyuyu andipweteka uyu, mkulu uyuyu sandimvetsa uyu, mkulu uyuyu adata, adapita kwa daddy wake ndikukababa kuti adamfotokozera Samueli zonse, adamuuza zonse zimene Sauli akunchitira. Ukamafuna nkhawa zichoke, udzimuuza wina zonse zimene zikupweteka pansi pa moyo wako. Umuuze Samueli wako zonse, umuuze tate wako zonse zimene ukukumana nazo pa banja lako. Umuuze Samueli wako, umuuze zonse zimene zikuchitika kumpingo kwanu. Umuuze Samueli wako, umuuze zonse zimene kukumana nazo m'mudzi mwanu. Umuuze zonse zimene kumtundu kwanu akukuchitira. Umuuze zonse kuti spiritual dad apeze njira angakuthandize bwanji. Chinanso chimene chimavuta ana masiku ano, safotokoza momveka. Adadi, adadi, mwimenane, nyengo zanga sizili bwino, eh? Mwimenane, nyengo zanga zalimba kwambiri. What does it mean? Hmm? Ukamati nyengo zanga zalimba, ufuna daddy wako apangecha? Nena chonadi, nena mmene zakhalira. Nyengozo zauma bwa? Wachitanji? Chachitika ninji kuti nyengozo zume? Ukamanena kuti zinthu dzayima, dzayima ndi chani popeza zinkayenda? Ndipati pamene walakwisa? Winayo achita choyipa chanji? Nena momveka bwino. Mukamati adada munanga, dada munanga, iweyo walakwisa pati? Believer, ukamapeza loya woti akuyimirire mulandu wako, subisa kanthu. Ngati wachimwa, umamuza loyayo, "Ndachimwa, koma ndikufuna chipulumutso pamenepo," kuti loya uja aone mmene angayitani nkhani, angayime nayo mkhoti, chifukwa iwo aja ndi malamulo. Amaonanso pepala ya amene odandaulayo kuti adandaula bwanji, ndi amatengera pomwepo omene alembera pepala yawoyi aphonya lamulo lakuti basi amayima nawe. Believer, kudziko kuno anthu ochimwa kupambana milandu m'makhotimo, chifukwa choti uyuyu uyuyu ofotokozayi afotokoza bwino kwambiri kwa loya wake, ndipo ataona kalata ya mbali inayo, loya apeza mpata kuti tikhoza kayima ku khoti, ngakhale wanga ingochimwa, koma chifukwa cha mmene zikuonekera apa, awawa aphonya lamulo, awa sadachite bwino. Nzonati uyu achimwa inde, koma ukuku dongosolo kulibe, ndi amayima posowa dongosolopo mpaka anawina mulandu. Amauwina chifukwa chakuti afotokoza zonse. Amama, ndikupempheni bwanji, mudzinena zonse bwinobwino. Ndikupempheni bwanji, sani, mudzifotokoza zonse bwinobwino. Nkhawa zimachoka ukamanena zonse. Ugawane ndi wina, umfotokozere wina, umuze wina nyengo zako, ndikudusa mu izi, zidayamba apa, ine ndidalakwa dere, mzanga adapanga dere, ndidayesa motere koma sandimvetsabe, moti panopa dzafika pawesi, dzili motere, dzili motere, daddy tandiseni. And daddy amachoka pamenepo, amayambira pamenepo. Titani? Mudziwa chimene Samueli adachita atafotokoza zonse Davide? Samueli adamuuza mwana wake Davide muzimu, "Tabwera pano panayoti." Adapinda mawondo, nayamba kulemekeza Mulungu, nayamba kumtamanda Mulungu, nampeza Jehova panayoti. Malilime adaphulika panayoti rapa riyamandorobo. Daddy ndi mwana akupemphera, "Bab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 a, pambanitseni mwana pa nkhondo ya Sauli, mtetezereni mwana pa nkhondo ya Sauli, imanayeni mwana pa nkhondo ya Sauli." Davide akunkumbusa Yawe, "Mudandzodza ndinu Davide, mudandzodza ndinu." I mean, Samueli akunkumbusa Mulungu, "Mudandituma ndinu, mudandituma ndinu ndikadzodze mwana wa Jese, mudandituma ndinu deja panalibepo iyeyi, mudachita kunena kuti usakhale pansi mpaka nabwere akuchoka kuubusa. Kumwamba mudanena kuti ndi ameneyi ine ndikundzodza Davideyi. Arare amene mudandituma kuti ndimdzodze akumana nkhondo, akumana nzopweteka, paiye pali nkhawa, awuzunzika mwanayi, awuvutika mwanayi, akupondedwa mwanayi, nyengo zake zayima mwanayi, akukumana zowawa mwanayi. Atate, muime naye David." Mudziwa ime chidachitika? Omvera, daddy ndi daddy, and plan iyi David adalibe. Ngati muli ndi atate anu, ali ndi zina zimene inu simukuzidziwa. Munthu wamkulu amaona patali. Baibulo ikunena kuti Sauli adatuma amithenga, asilikali, atamva zoti Davide ndi Samueli ali panayoti Rama. Watuma asilikali, "Pitani mukangwire konko, pitani mukangwire konko, mbwere naye mwasangasanga kuno, dzangomva zoitata kuno, pitani mukangwire konko." Chidachitika nchani? Believer, tamvera. Atangofika pamalo pamene pali Davide ndi Samueli, asilikali odzagwira Davide, akuti adayamba kunenera ngati adapeza munaja ali mu worship. Haleluya, ndinu woyera, ah, Ndinu akuimba nyimbo Davide ndi bambo ake Samuel. Ndiye anthu zoyipa mtima zimene zatumidwa ndi mfiti Sauli zidafika mu kampu, m'ground mmene muli Davide ndi daddy wake muzimu, akulemekeza Mulungu chifukwa cha nkhawa ndi nkhondo zimene akumana nazo ndi Sauli. Atangofika asilikali aja malo amenewo, malo moti akamgwire pakhosi Davide apite naye, adayamba kuyankhira nyimbo, mfuti zili m'manja moti aombere, unyolo uli m'manja mona moti amange Davide. Adayambanso kuyankha nyimbo msilikali alese, "Ndinu woyera, eh, ndinu." Adangodabwa David ndi Samuel kuti woyimba achuluka sopano. Believers, anditsutsi, ukayamba wekha kulemekeza Mulungu mchalichi, mwina watseka maso, mulipo awiri, pakajoyina munthu wina, voice imamveka. Ndiye muyerekeze kuti nthawi imodzi anthu 50 alowa nthawi imodzi mchalichimucho wu, ndi ayamba kukuyankhani nyimbo yanu ija, mungamve bwanji mmakutu? Ndiye kuti nyimbo ije kumveka mosokosera sopano, "Ndinu woyera." Ena ndithu mawu ang'ono, ena mabesi, "Ndinu woyera, hahaha." Ena mwa asilikali otumidwa ndi Sauli, ena wa mawu achizimayi, "Ndinu woyera." Ah! Kwavuta kunayoti, kwavuta kunayoti, kwavuta kunayoti. Amifuti amba kulambira, zimfiti zamba kulambira, aupandu amba kulambira, akuyankha nyimbo ya worship, akuyankha nyimbo ya worship. Why? Spiritual father, spiritual daddy akuthandiza mwana. Atamfotokozera nkhawa zake mwana, atamuza zonse, pamalo Jehova adatsika. Mfiti zonse zofika pa ground imeneyi zidayamba kulemekeza Mulungu, zidayamba kulambira Mulungu. Haleluya! Message ya lero, mudziuzako ena zimene mukumana nazo, mudziuzako ena nkhondo zanu. Mukakhala nazo nokha mupenga, zikuondetsani, zikudyani, zononga utumiki wanu, zononga banja lanu. Auzeni adadi anu, auzeni abusa anu, auzeni abishopu anu, apeze njira. Mupemphera nonse, mwina musala kudya. Auzeni, auzeni. Kodi muli naye spiritual advisor? Auzeni, auzeni zimene mukumana nazo. Auzeni, auzeni mukumana ndi nkhondo zanji, amuna anu amavuta bwanji, mkazi anu amavuta bwanji. Osamakonda kubisa zinthu. Haleluya! Sauli kutumiza gulu lina lachiwiri, "Pitani mukagwira aja, sakubwera bwa?" Aja kupita, akapeza gulu yonse ja, anthu amba kulemekeza atate, rapapapapa. Ajaso amifuti aja kungolawa m'ground muja nawonso, pa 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 pa, rapapapapapa, pa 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 pa. Bwalo lonse lija anthu ambopemphera, ambopemphera. Believer, kuti gulu lachitatu. Kenako Sauli akuti, "Ndiupita ndekha, ndatuma anthu sakungwira bwa?" Nyamuka yekha Sauli, kungofika pamalo pachopesa anthu ali pa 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 pa, nayenso Sauli pa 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 pa, ra pa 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 pa, ra pa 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 pa. "Ambuye wabwino, Ambuye wabwino, ndinu okoma mtima, ndinu opambana." Pa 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 pa, mpaka na pansi phi chagada. Anthu adusa ndi nsewu kudabwa, Sauliso ndi intercessor, Sauliso ndi mneneri. Zachitika chifukwa cha afika malo pamene pali mdzodzo, ayambanso kupemphera chifukwa malo wa Samueli daddy alengeza kupezeka kwa Mulungu. Davide, Davide ndi daddy wake, Davide ndi daddy wake aupemphera, and adani awo onse adajoyina. Ndimafuna ndilimbikise mpingo, lemekezani Mulungu inu ndi atate wanu, kuti adani anu akujoyineni polemekeza Mulungu. Malo mwakukuphani, suda ndife mwana Mulungu. Lemekeza Mulungu, malo moti adani ako adzaononge banja lako, adzayamba kuthandiza kuti banja lako limangidwe. Believer, lemekeza Mulungu, malo moti adani ako akuchose ntchito, adzayamba kunena zabwino zako pa ntchitopo. Lemekeza Mulungu, lemekeza Mulungu. Anthu amene ali ndi mifuti yoti akuombere, malo mwakuombera adzayamba kukutetezera. Lemekeza Mulungu. Chinsinsi, muuze wina zimene ukumana nazo, mfotokozere wina zimene ukumana nazo, nkhawa zako zidzachoka. Bwanji mawa mundilondole wadada. Mwana wanu uyu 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 akudusa munyengo zopweteka. Lolani afotokozere kwa adadi ake, lolani afotokozere abusa ake, apeze wina amene angamthandize kuti chamumtima mwake chipwe. Chithupsa chimene chakula pa mtima pache, akafotokozera wina chidzapya, and mapeto ake adzakhala pa mtendere. Ambuye Mzimu, mthandizeni mwana wanuyu, mthandizeni uyu, mthandizeni apeze woyenerera, mthandizeni mu dzina la Yesu. Woyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.